Aussitôt que l'idée du déluge se fut assise, un lièvre s'arrêta dans les sainfoins et les clochettes mouvantes et dit sa prière à l'arc-en-ciel à travers la toile de l'araignée. Oh, les pierres précieuses qui se cachaient, les fleurs qui regardaient déjà. Dans la grande rue sale, les étals se dressèrent, et l'on tira les barques vers la mer étagée là-haut, comme sur les gravures. Le sang coula, chez Barbe-Bleue, aux abattoirs, dans les cirques, où le sceau de Dieu blêmit les fenêtres, le sang et le lait coulèrent. Les castors battirent, les mazagrans fumèrent dans les estaminets. Dans la grande maison de vitres encore ruisselante, les enfants en deuil regardèrent les merveilleuses images. Une porte claqua, et sur la place du hameau, l'enfant tourna ses bras, comprit des girouettes et des coqs des clochers de partout, sous l'éclatante giboulée. Madame établit un piano dans les Alpes. La messe et les premières communions se célébrèrent aux 100 000 autels de la cathédrale. Les caravanes partirent, et le splendide hôtel fut bâti dans le chaos de glace et de nuit du pôle. Depuis lors, la lune entendit les chacals piolant par les déserts de thym, et les églogues en sabots grognant dans le verger. Puis, dans la futaie violette, bourgeonnante, Eucharis me dit que c'était le printemps. Sourd, étang, écume roule sur le pont et par-dessus les bois, drap noir et orgue, éclairs et tonnerres, montez et roulez, eau et tristesse, montez et relevez les déluges. Car depuis qu'ils se sont dissipés, oh, les pierres précieuses s'enfouissant et les fleurs ouvertes, c'est un ennui. Et la reine, la sorcière qui allume sa braise dans le pot de terre, ne voudra jamais nous raconter ce qu'elle sait et que nous ignorons. Enfance. Cette idole, yeux noirs et crins jaunes, sans parents ni cour, plus noble que la fable, mexicaine et flamande. Son domaine, azur et verdure insolent, court sur des plages nommées par des vagues sans vaisseau, de noms férocement grecs, slaves, celtiques. À la lisière de la forêt, les fleurs de rêve teintent, éclatent, éclairent. La fille à lèvres d'orange, les genoux croisés dans le clair déluge qui sourd des prés, nudité combre, traverse et habille les arcs en ciel, la flore, la mer. Dame qui tournoie sur les terrasses voisines de la mer, enfante et géante, superbe noire dans la mousse vert de gris, bijoux debout sur le sol gras des bosquets et des jardinets dégelés, jeune mère et grande sœur au regard plein de pèlerinage, sultane, princesse de démarche et de costume tyrannique, petites étrangères et personnes doucement malheureuses. Quel ennui, l'heure du cher corps et cher cœur. C'est elle, la petite morte, derrière les rosiers. La jeune maman trépassée descend le perron.